thizeni, no, siyenze la uzuko lukaThixo, siyenze libandla likaThixo. Siyambulela uThixo ngokutyala loo nto ezinhliziyweni nasezimondweni zamalady, all the ladies abaze ne-idea, siyayiphila ke namhlanje, siyayifulfila ke namhlanje into ebeze nayo. Masidluleni okugqibela singene kwisifundo esifundiweyo sanamhlanje, verse 16 no 17. Uthi anazi na ukuba nina niyindlu kaThixo, meaning athi kuthi ke ngokugqibeleni niyindlu kaThixo ngoba enikezela ngendlu namhlanje sinikezele ngeziqu zethu kuThixo. Sithi Thixo lento inde nesipivele nayo yonke into yayikhona. Wathi uSolomon, Thixo ndikunikela ngalezo uthembise kotatomkhulu kawunika. Umbethe uba indlu kaThixo yayivathiswe ngegolide. Andizange ndababona abantu abahle kulihlobo. Oko ndafikanga. I always ndinibona nivathe i-Mothers Union. Nivathe imibutho ngokwemibutho ngemibutho yenu. Namhlanje ubuyabheka ngoku abantu abaqheleyo. Hayi abantu abaqheleyo. You want to kill. Kunjalo ningcebela ukubulala bamthetho. Hey bengani. Lo ke athetha nayo uThixo namhlanje sithi ngeni. Athi uThixo ngeke ndinganakhe indlu abazawuthetha benemfundiso somali ezahlukahlukeneyo. Banikeza amazwi somali okuthetha. Banikeza isibindi sokuba baxhase emoyeni ngcwele khona ukuze bene phakathi kwabanye omama. Nje konke kwenziwa namhlanje Thixo wethu usikeleleke. Sikelele somandla abantu abaze ne-idea. Sikelele somandla iminikelo yabantu bakho. Sikelele nobukhulu bethu kule ndawo. NgoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen.
ungcwalisiwe ngenxa kabani ngenxa yami ngoba ndilindelanga kuva ezinye indaba ngomntwana wami elizwi lakho Nkosi awulivukeli elithi noba ningafumana ingozi ngeke kophuke nelinye ithambo emathanjeni ami andilindelanga umntanami xa kusithwa ipain seviye emqolo uthi kanti ophuke ispinal cord challenge uThixo ngezwi lakhe akophukanga but umqolo ubuhlungu udumile whatever sometimes akakwazi ukuhlala ixesha elide kodwa ngeke ophuke ngoba uThixo ndimchallenge ngezwi lakhe ithi ke ngokuba ngaba ungumama osenkingeni talk to God thetha izwi likaThixo nasabantwaneni bakho subafosa ubanyanzele ngezwi likaThixo lithethe ezimpilweni zabo ukuze balenze okanye bathini bangalenzi kodwa one thing I know ubimbewu iwile iyantshula ukhona umcenceshelo ngubani onguKristu Yesu ndiyambuza ke ndithi xa kusenzeka ingozi wenze ntoni hayi mama ndiye ndathandaza utheni xa uthandaza nditsho nje lalinye mama ndathi ngegama likaJesu into endivuyisileyo noba engakholwa nokuyakholwa ngoba abantwana bethu bayasenelisa at some stage kodwa ndivuyele into yoba ayazi into yokuthi ukuphila kwakhe kusegameni likaYesu irrespective of what nditheke xa ndimshiya ndikushiya nento ethi nengoma ethi nabangazi ngiphunyuke kanjani kodwa manje ndiyamangala ngoba I survived ndimshiyeke naloo ngoma lento ndisukushiya nezwi likaThixo kodwa le ngoma endikushiye ngayo uzuthi xa uva intlungu uthi kodwa noma ipain ikhona emqolo angazi ngiphunyuke kanjani sengiyathini sengiyamangala ndiyambonga uThixo xa sicela ke ufuneka ucela ube sokusithi ke I believe konke kwenzekile egameni likaYesu xa ucela uthi faith has healed you yona verses divanisile apha namhlanje the faith that God has given us the healing that he has promised us twake lo mama wayeseopen for 12 years ehambe yonke indawo efuna uncedo angazange alifumane until Jesus came and she touched the hem of his garment. Immediately she was healed and silapha singomama sibaninzi for 12 years we go through struggles ezihlulayo ezixakile sizame zonke indlela ezikhoyo esi-introducewe kuzo apha emhlabeni for many of us aziye zisebenze because we haven't touched the hem of his garment masizifundiseni ke to touch the hem of Jesus and immediately soba healed. Yes, it takes time to heal. It may take you 20 years, it may take you 12, it may take you 2, it may take you 2 weeks, but heal. Kwalapha eBhayibhelini ke there are many women okuthethwa ngabo aba healed. Another one of them aba healed okuthethwa ngabo eBhayibhelini wena ndizayenza umzekelo kayena kuthiwa wena she was married to wayene sister wife uPhinani uSemuel 1:1 uPhinani i-challenges esigowa through thona silapha emhlabeni asivumi ukuthatha the blessings God has given us yabona ngoku eziplate ezilapha ezihambayo phambi kwenu usujonge iqatha elingapha elizothathwa ngumbeza wakho uba yo uzothatha leyana enkulu awubongi le ephambi kwakho uzoyithatha uPhinani ke wayenjalo uPhinani was blessed she was blessed with a husband she was blessed with kids she was blessed with umtshado etshate edibane no-sister wife babe nomyeni oyi-1 yena no-1 but instead of uPhinani abonge isibusiso asiphiwe nguThixo a whole blessing she was married she had abantwana evuyile emtshatweni wakhe but instead wayecuncuthekisa uHana awunabantwana
noma engakuthanda umyeni wakho okusalayo awunabantwana baninzi ke ophinani ezimpilweni zethu. Namhlanje make siye kuba ngophinani. Akamabhlo indlu enkulu a-extend i-RDP edipende kuhulumeni for ntoni. Uchoma ngalo quid yakhe mna ndihamba ngenkulu. Thena ungabongi le nto uthi xa kuphe wona. Ndiyabulela Nkosi yami ngalo moto yami enkulu. Ndiyabulela for your blessings. Ndiyabulela for what you've given me in this life. Make siyeni kuba ngophinani. Ndiqhubeke ke ngohani. Both these women bane-advantages ne-disadvantages. Uphinani ngulona ke ozothi xa ebona umile ke apho becimba ungubani yena umeleni pha. Angabongi uba Thixo wami mna undiphilizwe lokucula. Hayi mna i-catering ndiyayishaya. I've got such a blessing. Let's learn to acknowledge iziphiwo zethu sibonge le nto uThixo asiphe yona. Uhane ke iyaqhubeka ithi after being hurt so much by uphinani osoloko emgxeka ngayo yonke into uye weza e-altar wathandaza for many years. Kuthe ngenye imini esathandaza njalo wangena umpriest wathi hayana thena uzozoxilela e-altareni kaThixo. Wathi Kristu andinxilanga ndiyathandaza. She prayed for a son. She prayed for umntwana. Wathi Thixo wami xa ungandinika lo mntwana ndizawumzisa kuwe uzosebenzela wena. I-problem esinayo ke as women siyayenza le nto kodwa singayenzi sisi. You've got an education, you've got children, you've got imali, but awusayiphindisi laa nto wawuthembisa uThixo ngayo. Thixo wami xa ungandinceda I'll make changes. Thixo wami xa ungandinceda ndizoya ecaweni, I will give to the church. Siyabaleka ndithi usuhamba ngalaa moto ucinga uba it's magic. Unabantwana abafunde bonke ucinga uba it's magic. Ulibele the prayer that you made, ba Nkosi yami xa ungandinika I will do this. So today, let's be those women and give back. Give back again. You don't only give ngokuthi ugive phayana ekhaya kokwenu. You give to the church. Upha umakhelwane xa elambile. Uthengela umntana ombona esoloko ehamba ngenyawo enxiba iikawusi ezingaphandle naye. Upha umuntu osoloko umbona ekoneni ekhupha ukutya emgqomeni. That is a healed woman. I-role ye-healed woman. Towana uye wahamba ke yena akafananga nathi. When she had a son, she named her uSamuel. Uthe xa esenalo uSamuel wakhe wamphindisa ecaweni. Let's learn to go back. Go back and praise and thank God for what you have. The weaknesses we all have. Uye wamphindisa wathi mntanam uzosebenzela uNkosi. When the priest saw her ke xa esengena, uHana uye waya kuye wathi usandikhumbula na? Obviously umpriest he works with a lot of people. There's no way wayengamkhumbula. Wathi uHana, I am that woman. I am that woman who walked here wayekhala engazi noba one day uyozabe nosani onguSamuel. Masibuyeni ke kuThixo namhlanje xa siphuma apha sithi we are that woman. Kanithini I am that woman. Nizidle ndithi I am that woman. Ewe kwathiwa I'll never have anything. Asoze ndibe nanto, asoze ndenze into, asoze ndiphumelele empilweni, asoze ndibe nabantwana, asoze nditshate, asoze ndime epulpitini, asoze ndibe ngumfundisi, abantwana bami ngeke bafunde, angeke. But today phuma uthi I am that woman. And thank God. Thank God ngaleso siphiwo akunike wena. So ke let's be healed namhlanje. Magama Dibuseng Leo. Masibuseng, we are here today in Matatiele St. Paul's Parish. What is your intention to have this event with your mothers or women in this area? Today we're so celebrate our mama singing St. Paul, parish yase Mzimvubu Diocese eChechi. Sithi singomama
sifuna ukuzisa wonke umuntu ongumama endaweni enye sizo-celebrate omama, sizothetha ngenhlungu esizi-experienceayo phaa ngaphandle empilweni, abantu abazi-experienceayo bengekho secaweni. So sithi namhlanje abantu mababuyele ecaweni because uThixo yedwa ongakwazi ukusinceda kwi-challenges esinazo. Sibonge uThixo ngempilo esinazo, sibe yi-healed woman. Itheme yethu namhlanje it speaks of a healed woman. Sicelebrate noMary Sumner onguye wayeqale le nhlanganiso yabomama because wayebona inhlungu esithi omama badibane ndawonye bezothetha ngenhlungu ne-celebrations abanazo okanye nezinto eziba-challengeayo empilweni. Unyaka wonke omama babalulekile, so unyaka wonke sifuna ukuyenza such activities ezizokwazi ukuncedisa uba abantu obeselibele osegive uphile ngento yecawe abuyele ecaweni azi uba uThixo phaa zininzi izinto angancedisikala ngazo and zininzi izinto ezimnandi ezenzekayo ecaweni and zininzi izinto esingakhulisana ngazo singomama. Omama zimbokodo, so unyaka wonke sizoba celebrate sizogcina kule nyanga ka-April. Re kopane ka sheno re le bomme, re tlo celebrate bomme, re ha re kopaneng re le bomme re ke re discusseng dintho tse bohloko tse etsalang maphelong a rone, dintho tse re challengeang maphelong hobane re le kantle ka mane o qetelle o utlwa bohloko le mong o ska tseba hore etsa jwang kganthi ntate Modimo teng hore ka re thusa. Re kopane he ka sheno re le parish e tlasa diocese re le matjhatjhi re bitsitse le bomme ba bang re tloeng kerekeng ke le tlo utlwa bomnati ba mme re rutaneng re le bomme re bontshaneng re le bomme re tlo heala hoba re buile ka me ana healing after la titsa the hem of his garment land at Modimo. So today re kopane re tlo re ka healishang re bomme ena le bomme re le bomme re hits re ka tseba ho heala le di communities e re leng ho tsona. Today we've come together to come and thank God for the blessings that He's given us. See St. Paul Anglican Church under Umzimkhulu Diocese, we've come together as women to celebrate Women's Day and to celebrate the healing of women. A lot of women go through a lot in life. It's hard for them, and we've come together to say, you are not alone, you can do it together, and if we are all healed as women, we can heal the world, we can heal the communities that we are in. So there's different speakers today who will teach us on various topics, and we are here to discuss such topics. And we're going to leave here being that those women that are healed through the name of Jesus. Amen. Umama ngibani igama lakhe? Ke mme Mongwatu, SA Mongwatu, St. Paul Parish, Ramhlakwana. Mongwatu o bani le ntse event ena le shebile ho fumana eng ka mora twene le ntse? Hantle letsatsi la kajeno re ikemisetse ho tla rutisa batho le ho bontsha batho hore ba tsebe hore motho le ha le mathateng empa ka fola. Ile ha re hlokomela hore bomme ka malapeng ka mane bana le mathata ao bana le ona empa ka bomadimabe ha bana moo ba buang teng. Hantle dibakeng tseo re phelang ho tsona re phela dibakeng tsa mahaeng moo batho ba sa kgoneng ho bua le ha ba ena le mathata, ba sa kgoneng le ho kopana le batho ba itseng ho bua le bona, mohlomong di-psychologist empa neneng le tshepa la bona le leng fela ke kerekeng. Ke ka hona he re entseng hore tsatsing la kajeno ha re ke re tlo bua ka ditaba tsena tse jang bomme empa re ba bontsha le tshepa la hore ba ka fola dinthong tsohle tseo ba nang le tsona, mathateng ohle ao ba nang le ona ba ka fola. Re na le mathatanyana ao ntate ya hore ha hona batho ba tloang boromenteng mohlomong ba tlang ho be teng ditshebeletso tseo re di fumanang tse ka reng hore ba tlo tla ruta batho ka ho ya ka dintho tsa tlhekefetso dikerekeng. Ke ka hona re inketseng re entseng initiative ena ya hore rona re le bomme re ke re kopaneng mmoho re le bang
empa re a lakatsa hore ka re mmuso o ka ba le tsona dintho tse jwalo tsa hore o fihlelle ho rona dikerekeng mona ho be teng dintho tse etsuwang dikerekeng moo re rutwang teng ka tsa bophelo ba rona bo tsitsitseng malapeng. Hantle seo re se hlokang re batla basadi ba phetseng, re batla basadi ba itshepang ba nang le boitshepo. Re lakatsa ha kgoromente a ka re thusa haholoholo ka dibaka mohlomong moo batho re kopanang teng re le bo mme fela re tla buang ka mathata ana, re fuwe batho ba nang le boitsebelo ba ka re thusang hore re hlabolla hore re tsebe ho fumana tlhaboloho, re phele bophelo bo botle. What we'd love our government to do for us is for the government to bring us maybe people who can be able to help us, let's say social workers, to come and to our churches so that they can help people, because we as women here in church, we may have something that we know, but those people are educated, they can be able to help us achieve our goal. Thank you. Siyamkhalela urhulumente uba ake esikakhulukazi apha ezilalini urhulumente aze apha kuthi ezilalini ezinkonzweni, because abantu aba bantu abahlelelekileyo, abantu abaneengxaki, ithemba labo kukuza enkonzweni. Siyarhalela uba urhulumente into edibene necawe xa kukhona inkonzo mhlawumbi ezithile apha ezilalini kube khona abantu abazawuza bezofundisa abantu ngentlalo entle emakhaya. Enkosi. Ndaya bomama bamnebona pha eMatatiela la chemist ekuthiwa ku-Dragon Center. Andifuni bhekana nodwa. Mna ndifuna India lokuqala elaliyimaneja pha isanduvulwa la chemist. Ndifuna icebiso uba ithini into andimxelela le ngxaki ukuthi kusenziwe i-Eucharist afakwe kwi-prayers kubizwe igama lakhe. Nadiva bomama omnye nomnye umfundisi eqaqazayo emke kufika omnye ndimxelele kubizwe igama lakhe ngexesha le-Eucharist. Uyazi msakhana nendlela lalibamba mamumteqa lalifaka kuwofiduzi kuba ndimbayo lahlala wathi uyabona into kufuneka uyenze yonke into elapha ngeke ndikunike ukuba ufuna ndikunike enye yazo ngeke incede into ezamnceda uthixo uthini ndavuya nyazi ndavele ndakhala wakhupha i-handkerchief yakhe each day efikelelile angelebeti jikeleze abantwana bakho uyabonga uzabuye kuthiwa uthini andinekanga ebefundisile andinekanga nizifundele iBhayibhile ayithatha ijulile ayithatha ijulile kodwa wathi wamuyeke ungathi mamatele bosisi ezazitha ubebosisi ezindi senza nabantwana bam lenelidi bisakuba ndizithandazele ndizakuthi thandazani bomama kwingxaki enazo. Umthandazo unamandla. Uthixo unjalo nje uyayiphendula imithandazo. Mamela wena ndihlala emthandazweni ungathi hayi mna ngoku asendilingela kangaka hayi mna yayeka ikawa hayibo ulahle uthixo ingozi ke leyo. Hlala uqine elukholweni lwakho amaxesha la ukufasta
ukuthi usikalele mhlawumbi nabantwana bakho noma not bonke uthathe omnyababini uthi mntanami bantwana bam ndicela kule veki bethu 12 sitye after 12 sibe sithandaza ezinhliziyweni zethu kodwa ndinabantwana bayi-7 2 passed away by 5 noba seke lineneji ndithi asizuyeka kudumisa uthini sawudumisa side siyobhubha ndithi jongana zethu ngo-2 o'clock or 12 o'clock masikhali iiphones sivuke ngenye imini sithi thiko namhlanje sizocela sitsho esicelayo sisitsho nanani nisiphile nani ezi zinto phaya kuMarko chapter 9 verse 17 mhlawumbi ndize kule ndawo uthi mama we-MU umsebenzi wakho uyaklina mhlawumbi weekend awuphangelanga abasaphangela waklina wapheka wathini uhlale kwesi wayitho apho uMakhlomo enye yazo yi-diet bangcwele ezi zinto hayi sizityayo siyathanda ukudla okumnandi but bakhona laa nto ethi hey i-healthy eating ayimnandanga ukudla okubi okunxafunxafu there's no such asidibane nabantu abakwazi ukupheka basifundise yabona nje masilapha ngesibomama sizoncedisana sisomsapotana kukhona omama esibaziyo abanesakhono angavela create into nje out of nothing aphume nento ezaba right. You don't have to buy izinto ezi-expensive. Enye yezinto ezisibekayo esichengeni sokuba nekhensa licuba tobacco. Uyabona ke mina ngike ndaphangela emzini mkhulu ndizawuthetha nje phandle into umamvela seke nangumamvule uyangazi ngimidwayo kwamidwife sithetha openly. Ukhona le nto kuthiwa itobacco. Akukhathaliseki noba sisinifu bangcwele noba ngaba kuthiwa sisinifu ngoba asisisebenzisa ngendlela ezahlukene. Abanye bayamporomba basifaka abanye basifaka la ezimpumlweni abanye basifaka la ngapha emzimkhulu lapho nasebenzisa ngoba ukuthi ipupuza liyabheniswa uyabhema and into ma uyazi kwezo ndawo there are mucus membrane ezithile ezisensitive ezenza kube easy for that tobacco to be absorbed. Itobacco into yenzayo emzimbeni iyahlisa i-immune system. I-cancer yenziwa yi-virus esiye siyibize ngokuthi i-HPV virus that isithi i-human papilloma virus of which umzimba wakho o-healthy u-able to fight that virus. But once your immune system is down eyenziwe yi-tobacco, your body won't be able to fight that virus. So enye into yile nto kuthiwa yi-excessive intake ye-alcohol. Niyaliva ndithi excessive andithi intake ye-alcohol, ndithi excessive intake ye-alcohol. U-excessive ke wam angangabi nguyo kabamhloko. Into emasiyazi njengoba singabantu kuzothi ngayo sibantwana wayesela ukundedlula nje kodwa zangabe nanto mna bendithi kancane nje ndiziselela nje amasayida am nje kancane. Kodwa into emasiyazi yoba i-threshold zethu azifani. Singaphathwa inhloko sobabili kodwa omnye othula akwazi ukunyamezela ngoba aphethwe inhloko but omnye amemeziswa inhloko. So masiyazi ngoba i-alcohol into yenze emzimbeni wami ayifani neyenze emzimbeni kabamhlophe ngoba sakhiwanga ngokufana. Siyeke nakule nto siyinqandile yonke imihla ye-multiple partners. Asizama ukunciphisa abantwethu seyenziwa nangomama ngokulenda abantu uzama ngomnqongo ngoba bekwenze njani. Uma ngabe ngakuyanga yazi into yoba ikhona abanye baye bayibize umamvela uyazi baye bayibize i-backup ukuthi ofuna kube ne-generator enzela xa uwa umbane ube une-backup. Uyabona ke zo-backup system zeze zisifake engxakini. Zininzi ke abantwethu ezinto but ndizama ukukhawula nje
singasibona kanjani esizinto because most of the time sesizibone sesisengxakini singakakade izinto ziqala kancinci intena singanaki thina mhlawumbe uzobaphathwa yipain mhlawumbe esinqeni ipain esinqeni iba khona mhlawumbe mawusebenze kakhulu kodwa kho igade lepain ezaloku kuthe gqolo kodwa ungakhange ube na-heavy work oyenzileyo sibe ube nayo mhlawumbe noba yi-lower abdominal pain apha emazantsi isusu ufa uba ndinamasantsi esusu zahlele ndithe andinakileyo nje okanye mhlawumbe ube nale nto kuthiwa yi-abnormal menses umenstruate kakhulu iyenzeka ke bangcwele laa nto ukuthi umntu amenstruate kakhulu xa ngaba sowuzawuyeka umenstruate laa nto kuthiwa yi-menopause uba nayo loo nto mhlawumbe uzifumanise into yoba umenstruate i-2 weeks yonke and i-heavy kanti uye uyeke yijonge i-age yakho into endiye nditsho ebantwini ndifuneka uwazi umzimba wakho ngoba mangaba uzazi ukuthi under normal circumstances umenstruate kanjani uzayibona ke ngokuba i-abnormal okanye mhlawumbe ubleede after ucansi yabona ko uba ne-bleeding after ucansi uyazi bikhona ingxaki iyenzeka abantwini abasebenzisa la method yokucontraceptive kuthiwa idepo ufumana uba ne-spotting by ne-bleeding awucwangcisi awusebenzisi idepo kodwa uba nale nto ethi emveni kwenkonzo leyo kube khona elakhaphazana it means something is wrong with your alcohol right shukuma and la nto enditsho ndithi umuntu ufuneka awazi umzimba wakhe ngoba lokhu sinalaa nto yokuthatha nesithi umuntu wesifazana kufuneka ngome ngaphansi kufuneka abe manzinyana zijonge ii-discharges eziphuma kuwe iproblem yabantu besifazane zofumanisa into yoba akawazi umuntu wesifazana lo mzimba wakho ngezantsi akazazi ezifamily zezilapho uba zingaphi do you know anything elapha kule family ukuba ngobani abahlala la bangaphi abantu abalapha Mama, sithetha nomama ongubani? Mama uSochangane tata. Mama uNomanesi Sochangane. Mama uNomanesi Sochangane silapha namhlanje St Paul's nenze inkonzo yamanina. Injongo zenu zezoba makwenzeke intoni? Nirhalela uba isetyenziswe ngo-August kuphela okanye iqhube unyaka wonke? Siyarhalela isetyenziswe unyaka wonke ukukhathalela abantu abangomama noxa eyona nyanga yethu ingu-August. Endicinga uba ke kulapho siye sisukume ngamandla khona sisukuma ke sesilimele ukusuka kuJanuwari ukuzofika kuJulayi. Kanti xa singayenza oko ingenza le nto i-healing ezimpilweni zabantu abangomama bonke iqhubeleke ingahambi iba nebreak iphinde ibe khona iphinde ingabikho. Ningathini ngorhulumente ukunincedisa kwizinto neziganeko nidla ngokuzifumana xa nisenkonzweni? Urhulumente ndicinga uba angasincedisa xa sisenza ezi nkonzo ngoba asikhuphele kwii-departments abantu bokwenza i-awareness apho kuzokwazeka khona ukumotiveyitheka komntu ongumama athi nobe setyhafile nogulayo ongakwaziyo ukusichaza isigulo sakhe. Xa sinezi awareness zonke ii-departments zikhona it's then umuntu ezokwazi ukufumana itshansi yokuya free akwazi ukuphinda abuye kuba ngoku into ebethayo noba umuntu uyagula xa sesiya emtholampilo kufuneka aye enemali kuyatravelwa kuyabhatalwa kanti xa singathi xa sineenkonzo ezinkulu acothoze umuntu ezenkonzweni afike azifumane ezi services apha enkonzweni ngoba abantu abaninzi bayafumaneka xa sineenkonzo ezinkulu. Mama, we are here in St. Paul. We have this event. What is your purpose? What do you wish that government can assist you? We wish that government can assist us by doing campaigns, giving us the sister departments to come and talk to the people. They must do services like, for instance, Department of Health can come with their tools, do services here, talk to the people, giving them guidance. What is good for life, what is not good.
for a special healthy diet, because we eat everything. Sometimes we eat it because we don't have means. Sometimes we eat it because we don't know what is good for our health and what is not good. So if the department can come and talk to the people, give them different platforms, that will be good for us. Thank you for that. Uyokwenza kakuhle wenze lento esifanelekileyo kumele uba uyayenza ebantwaneni. Uba unabantwana abafunda abanye Primary. fella tšhelete jalo ka ke bitsa mona e santsane re tla e kopanya hantle o teng tšhelete tse di bankeng jalo o teng tšhelete di-account tse two o sebedisa account ya kereke and then re sebedisa account number ya rona so re santsane re tla di kopanya hantle he ditšhelete tseno di kopane kaofela re ya leboa Ndibulisa igama elihle likaYesu Kristu amen. Sekethethe kakhulu ugxa wami ngokulebuwa bekufona mandimi olebuwayo apha but ke ayitshonto lonto. Sibulela kumuntu wonke othe wathatha inxaxheba weza apha abantu bazixhamlile bashiya imisebenzi yabo beza kwelitheko lanamhlanje siyabulela kakhulu. Nezandla zithe zangena epokothweni zakhupha lonto ethe yasixhasa ngolusuku namhlanje sithi kwandapho nithatha khona siyabonga kakhulu. Sizawucela siphameni sithandazeni sonke sibulele. Utata umfundisi sacela utata umfundisi azosivalela. Sorry. Ndiyarhalela uba esi siqalo nisibekileyo the foundation you laid sisakhele phezu kwayo. Yes singaba siqhudizile pha napha kubekho into ezingakhange zihlangane phaya napha kuba sisaqala but ndiyathemba into yobana next time sizobe sesibonile uba yintoni efuneke siyenzile nomuntu ngamnye uzobe seyibonile irole yakhe kumele bayidlale xa kuthiwa kukhona i-event elolu hlobo. Siyabulela ladies nisenza abantu siyabonga bendiyawuzibona nini ezi hats nezi heels now madoda kwakuhle ecaweni ejola lezi video ke zithi sa edawusini yabo ukwenza uba ndinyukele yabo
ndingahlala ezantsi zithi kundi-elevate kancane uzithumele kubo bonke nakubhishop nawonke umntu wethu otops. Siyabulela kakhulu bakwethu, siyabonga kubo bonke abantu begcwele le ndlu nabanye sebehambile. Awu madoda, ixesha labo abantu. Siyabulela kakhulu abashiyekileyo, babaxalela abahambileyo bakwethu, siyabulela kakhulu. Umuntu ngamnye bememe umuntu athumele imessage kuye athi hey kubulelwe ecaweni ngoba ube khona, ukwenza bana next time aphinde azidine umuntu eze ecaweni. I-preparation engaka ndiyiqele xa uthiwa kuyancwadwa. Hayi sorry, bendiqhele imingcwabo. Xa ndiyiqele xa uthiwa kukhona intoni umtshato. Yes, and kunqabile ke kube nje nje ecaweni. Hey madoda, niphinde nize nenye into bakwethu, nize nenye into ingakapheli lingakacimile, niphinde nithi gqi nenye. Thank you so much kuye wonke umuntu bakwethu masiggodukeni. Ibindele mini sike siyophumla then ngomso siye emisebenzini. Siyabonga mamncwadi kubantu abakho, i-team yakho, ama-lady na bonke abafana bebephaya, yonke into eyenzekileyo bakwethu, enkosi kakhulu. Siyabulela, siswele imilomo engabaliwaka. Siyabonga enkosi kakhulu. Now ndicinge into ngalamini esivuno. Hayi mandiyeke sayithethe ngalamini esivuno sike senze enye into, sitshintshe ikhasi ke kube hayi mandiyeke mandingayithethi ngoku iyawuskimke sayithetha xa sisodwa. Thank you so much. Siyabulela bakwethu onke. uThixo uyise, uThixo unyana, uThixo umoya oyingcwele abe phakathi kwenu nonke, ahlale nani nonke ngoku nangona phakade. Amen. Inkosi mayibe nani. Masahlukaneni egameni likaKristu. Amen. Thank you. When I go